Taamaannguatsiarpoq. Tassa taamaalluinnarpoq, tassa tamakku Kunoor Rasmussenikkulli nalaanni tassa aamma avani avannaarsuani ukisimalluni aamma taakku Kunoor Rasmussenikkut tassa tupinnaqaat inuit qimussertarsimassusi avani Upernaviup avannaarsuani aamma ukioq ataaseq najorsimagatsigu. Taava isigileriarlugu tupinnassusia aamma tamaanaqqullutik aamma Sisimiunut qimussertarsimagamik tamakku Kunoor Rasmussenikkut Piitarsuakkut. Taavalu kalaalersaartarsimagami maanngaanniit tamakku Qunaakkut Ooqikkut. Tassa qimussersuit tamakku ilaliullugit taqqavunga nersunartarsimaqaat. Tassaana aqqusaartungaanerani ukiukkut pissutaasoq Sarfaq taanna eqqartugarput aallakaatitassani siullerni. Tassa Niaqornaarsuup, Niaqornaarsuup tikinngilaq. Kisianni tamanna sullua tamarmi sarfartorsuugami. Taamaalillunilu sikuni ajorluni. Taavalu ingerlaartut allatut ajornartumik kujammukartut qimussersut. Niaqornaarsumik pigaagamik Niaqornaarsumminngaanniit ikaatitittarput Iginniarfimmut. Immaqa taakkua ilissi nammineq oqaluttuarunni Kasper ajunnginnerusi. Aa, tassa taamaappoq uanga ukiut qulit immaqa pissaliorlugit tassuuna Alanngorsuakkut tassa ikaarussisarnikuuvunga. Tassa ilaanni ukiumut atorfeqarfippassuit Aasiannik taava nakorsaqarfiit taava KGH-mik pulateeqarfimmik tassa atorfillimmik tamaavimmi kimmeeqarfikkut suut tamaavisa tassa uatsinni tassani ikiorteqartaramik. Tassa taamalikkut ikiartuutigisarparput makkaritta pujortuleeraq maanna atorunnaartoq 24 fod tannimik 12-14-imik motorilik. Taanna angallat pittassuugami tassa qajannaattorsuulluilu aamma ilaanni atugarliortaraluaraagut soorunami ilaanni puigorneq ajoriga ilaanni qimmerpassuit, ilaanni qimmit 36 allaat ilaanni qamutissamat taava tassannga angallammik ikaaruttaratsigit tamakkualumi aamma inuit. Taamanna ilaanni 30 sinnerlugu issitillugu nuannertanngikkaluaqaaq uatsinni taamani makkerattamut inuusuni aamma taamani inuusuttuaraannguit ilagisarakkit soralussakka. Tassa tamakku angajullersarput toqoriarmat ilaanni. Tassa uanga ittuugama taamanikkut taakku inuusuttuaqqat ilagisarakkit. Aamma uattulli ilungersortarput ilaanni soorunami issersuaq tassa. Allaat ilaanni pujorsiutaannarmi tassuuna ikaartaratta aali tassa ulloq qeqqani seqineq aajuna sersissinnaannginnamiluunniit pujorsuartut ittarami. Taava pigutta qiterlermut pilerutta soorluli immaqa nuna silaannarmut allamut pilluni tassa seqinersuaq ersertarpoq. Tassalu nunamut pilluta. Tassa tassuuna ikaartuutaagaluarsimavusi. Tassa taanna makkaritta uanga aamma ilisimalluinnarpara aamma tassa tamaat angalaartalerama aamma arlaleriarlugu makkaritta ikaarussigaarput. Tassa taamani angallatini, angallassuaqanngikkallarmat tassa nakuunersaalluni Niaqornaarsummiit Iginniarfimmut assartuutaajuarsimagunarpoq. Aap, tassa taamaappoq. Tassa ataasiarlugu aana puigorneq ajoriga nakorsaq Isby Olsen angallallutigu. Tassa ilungersorujussuugatta taamanimi aamma qeqertat alannguatigut sikorsuaq aasiit tassami paasisinnaannginnatsigu sikorujussuaq sunaaffa kitaani pulasimasoq sunaaffa iluittorsuaq. Taava tassa ilagut pilerput tassa sikup ajornartoortinnialerpaatigut aajuna tassa nunamut apulereertoq qeqertat alannguanut. Tassa sikorujorujussuaq qanoq ilioriarfeqanngitsoq. Tassalu aana pujorassuaq. Tassa allatut ajornarmat tassa nukingittattariaqarpunga taava maskiinamut aqqarama tassa pisinnaasaatammat allaat oqartariaq bombertittuinnanngorlugu. Tassa peqaagut tassami useqaqingattaqimmik. Ilami qaangiallalaaginnaratsinni aqutsinni nunamut ingusorsuanngorami tassa paungarujorujuk ersinassusia. Taava periallarakku nakorsaq taanna tassa siuani taaka uulittuinnanngorluni kisimalu nakkullugu. Tassa qaangingaatsiaannarlugu usserpaanga qaaqqummagu. Pilerpaanga Kaasippa qujanarsuaq tassa anigorparput. Tassa aamma ilanngulluni annilaangasimavoq. Aap, tassa taamaappoq. Tassami allaat kingutaat makkuluttuinnaamik, tassami tamatta nakorsaannaanngitsoq. Una taamanna sikoq qajannaatigisoq innaarsuinnaagami taanna kingutaaffissaraluarpoq. Imaattussaagami sikoq qaqinnata, sikoq qalliinnartussaagamitik. Ulorianartulissuaq una taanna alanngorsuaq ikaarussisartuulluni. Alanngorsuaq aamma taanna uagut misillerfigisimaqaarput tassa. Kujammukarnitta arlaanni tassanngaannaq pujortulaarmikisoq atorlugit marluk. Anguterpassuimmi, qimmerpassuillu aamma tassa kianngaliussaagatta tassalu iseriarfissaqarata. Taamanikkummi ullivugut Iginniarfimmi suut tamaasa aassartariaqaratsigit tassa. Sermimmi puuillu poorsimagatta taamanikkut. Ilissi Pamaasip aamma taamanikkut atukkagut tassa suliarisarpaa. Ilissi tassa aamma illit tamakkuninnga angalaartunik tikittunik ilaginnaani ajorassi aammalu angalasut nalunngeqigassigit atisarlullutik ajortut. Suliloortarunarputit aamma tamakkuninnga kaminniillu allanillu angalasinik panerserat. Taamaarluinnarpoq tassa panersiissussisaqaagut kialaartitsillutalu. Tassa. Immaqa una eqqaalaarlara aat qaangereeraluara Kuno Rasmussenikkut angalaarneri. Tassaakkua taakku Tununngasormiut ippassaq eqqaasagut aataagaluakkut qaamalikkiikkut. Aasiit tappavani angalaartorsuullutik anisersimallutik. Kuno Rasmussenikkut taakku angalasut aqqusaarsimagamik. Tassa nukarlequtaata Maalap suli ajunngitsukassaasoq massakkut Aasianni eqqartortarpaa ikumasartumik takoqqaarnertik. Arraagooq kissarsuuteerarsuaq qaqikkamikku. Kukukkamikkunngooq ikitsimmi ittussuaruk ittussuaq angajoqqaavinnguup kaffiliiukkamigit kissarsuutaananilu aataannguakkunnut qalappaa sunaaffa ikumasartumik takoqqaartoq. Tassa taamaalillutik tassa oqaluttuat nuannersut pinngortarput. Kissarsuuteerarsuarmik qaqatsinerat. Tassa Iginniarfik taamaalillugu aqqusaaraagamikku tamakkua naalagaaffimminngaanniit angalaartut tassa atorfillit assigiinngitsut akunnisimaffigereersinnarlugu taava kujammut aallaqqittarput tassami suli Iginniarfik kujaleqarami arlarinnik. Tassuuna ikaartarpaat naluara uagut Tuttulli Ikeranik taasarparput immaqa kukkugaluarpoq. Aap, taanna tassa Tuttulli Ikera, tassa ilaanni una sikkorloriartartorsuaq aamma, ilaanni assorsuaq aamma immaqa ulorianartoqartarami immaqa sooruna makkununnga angalasunut ilaanni siku ajoriaraangat maanimiunik ilisimasortaartarami ilaanni aamma eqqumiikuuteqartarami taanna ikaariaq. Sarfaq nalullugu soorunami aamma sikuluttarfiit nalusunik ulorianartulissuugami aammami tassa ajunaarfioriartarpoq ilaannikkut sikukkut. Tassalu taanna Attumut aammalu Ikerasammut Aqisserniamullu ingerlaartoq taanna tassa aqqutivissuaraat. Aap, tassa taamaappoq uaattarmi aamma arlaleriarlunga qimussersaasarpunga taqqavunga. Tassa ataasiarlugu aamma puigorneq ajorigiga ila sikuusimassusia taamanikkut Attu inukittunnguugallarmat nakorsaraaq angalaartoq. Taava Rasmussenip taanna Attu ittua. Tassa nuliilu tamarmik peqqissorsuugallarami pipiat. Allaminneq ajorama Attumut pigaama taakkunani. Tassa aamma soorunami taamanikkut iluamik una pipiat iumuujugami ilinniarsimasorsuugami. Tassa tamakku nakorsakkut angalagaangamik tassani aamma toqqammaveqarnerusarami. Tassa puigorneq ajoriga ataasiarlunga immaqa sikuusimassusia. Taava Attummi aallaratta Ikerasaliarpugut tamaana Attup alannguatsigut Ikerasaa qiteraannarlugit qimussimik. Tassa taava Rasmussenip ajoqersortaliullugu. Tassa taamani tupigisariga. Taava Ikerasammi taamani apikkaat iumuujugami. Immaqa Ikerasak taamani aamma inualulissuugami suna ukiorpiaruna taamani immaqa 60 tungaanut ingerlavoq, 60 immaqa eqqaani tungaani. 60-imik ikaarnerani. Tassa taamanikkut puigorneq ajorpara aajuna tassa unitsitsigaanni atinnguami sarfaq qalaarpalua aali sikukkut ingerlasugut. Soorunami una aallarasuarnartaqili nukingernaqili qanoriliallakkuli soorlu tassa atitsinni puinaannassasoq. Taanna sarfarlaleriarlugu taavarput ilumut sarfamik taasimavaa tamakku sarfaqarfiit Aasiakkut ilaanniittut sakkortoorujussuarmik sarfartuugamik. Tassalumi sikujuequtigaat sikusinnaanngajattut eqqaamanaartut malillugit arlaqanngittuinnarnik. Una sarfat taakkua majoraartitsineq taasarpaat tassa sikusarsimammata qimusserfiusinnaanngortik. Uuma ataaseq misilipparput, uagut ikaanngilarput. Kisianni uagut allakkoorluta ingerlavoq Pavuunarsuaq. Kisianni ulloq taanna aallassuupput Aasiaat politiiqarfianinngaanniit angalasut Niaqornaarsumminngaanniit Iginniarfimmut qimussersimavaat, kisianni oqaluttuaq malillugu aamma nuannaarpallaarsimanngillat najussimasimaqagamik. Tassamigooq sikuliarlaajulluni ilaatigullu ersikkami suut qeqquannguilluunniit tarsiallaannarlutik tamaani imarnersannguatigut takkuttarami, tassalu taamaakkami qimussissallugu taamaattoq tamatta nalunngilarput assut najummatsimanartoq, tassalu Kasper eqqaavaa tassani aamma qanoq najummassimanartigu, naamik eqqissilluni uninngavissaagunanngillat taamaattoq qaasigut qimusserluni. Suulluunniit oqaluttuassartallit tikikkaangatsigit eqqaasallat amersarput. Aamma tassa umiatsiaq massakkut atorunnaarsimasoq, taakkua brandit issiaqatigisama angutaata umiatsiaarsimasaa arlalinnik oqaluttuassartaarpoq. Umiatsiaaraq massakkut taanna immaqa qiterlermiippoq aat Kasper. Naamik, uaniippoq kangilininnguatsinni Sannaviup ataani amoqqavoq, kisianni tassa soorunami qangali amunikuugami aamma kusanarunnaarsimagami, kisiannimi suli ilisarnaateqarpoq umiatsiaaneranik. Taanna oqaluttualaajartigu. Elisabeth, illit eqqaamalluarpat taanna pisarigassiuk. Taamaappoq. Tassa 1913-imi ataatama pisiarisimavaa Qeqertarsuarmi sanasumik Piitamik. 125 kronilerlugu ilalumi kusanarmat taamanikkut aningaasarpassuussimapput. Taava pisareerasiuk tassa umiatsiaarilerparsiguli. Suu, tassa taamanili umiatsiaarilersimavaa, tassa uanga soorunami suli taamani inunngunngitsoq. Inuit allat akisugalugu pisiariumasimanngimmata aamma taamanikkut 125 kronit qanorujorujussuaq naleqarsimassappat. Tassa ataatama pisiarisimagaa. Immaqalu oqaannarutta ajunnginnerup umiatsiaq taanna ukiut 50 atorparput. Aammalu imaakkami uanga meeraanerma nalaani ilitsoqquppara ataatama sumik sissamulluunniit attuutilaaqqunngilluinnaqqeqqissaarpaa. Nioqqaagaangatta ilaanni qisunnik tassa marlunnik tigummisulilluta, inunnik marlunnik tigummisulilluta. Tulannialerutta arriitsuminiminiaqqamik tassa siualuunniit tamaanga ujaqqamut attuutilaarneq naamik saperpaa. Tassa taamaariarmat ukiorpaqujussuarnik atorsimavarput. Una taalaarlara ilanngullugu qangatsiaq Aasianniillunga Imerissormiut ilaata pulaarpaanga utoqqaap. Taannalu oqaluttuarpoq ukiaq arlaanni narpartassaaruttoq Imerissuniillutik orsiaat tikiunni sapilermat. Taava umiatsiatsinnik taanna ikeq 30 kilometerit missaanniinnguatsiarpoq Imerissuni Qeqertarsuarmut, kisianni una ikipalaavissuaq Avangasummi anorlertillugu. Avangasittuaraasiit taarunnarsimapput angutaannarsuullutik tallimanik iputtulerlutik. Taavalu taavunga tikimmata persuarsiorsimaqalutik aqqutaani imaluunniit pissuasimaqalutik. Ajuusaajummigaarami pisortat oqarsimapput tassa aqagu orsiaat usilersorlugu taqqarunnartissavarput ilissi kalitsiinnassaasi. Tassalu taamaasiorsimapput aqaguani issuarami orsiaammut ikiinnarlutik umiatsiarput kalillugu tissiataarnaaq taqqavunga aallareeraluarlutillumi kisianni suli anillannatik. Ilaanngooq oqarpoq: Ippassaq taamarujussuaq ipukkatta qanoq tassani issiaannarunarpugut, orsiaat sukkaniutsigu. Tassalu taamaasillaata issuaraakkamik tingerlaallu tassa amullugu tallimanik iputtulerlutik. Orsiaat sukkaniussimavaa Imerissut tungaanut. Taannalu ima oqaluttuarpoq: Anorsarissorlugu orsiaallu siuarluni Anoraalu qumaamisoq umiatsiaarpullu siuarluni. Pigami, pigami, pigami tassa imerisut tikilivillugillu qanoq iliallanninnguakkut umiatsiaarpoq siuarluni tulappoq siulliulluni ipiivillutik qasuuvillutik. Taannalu oqaluttuartoq naggataatigut ima oqarmat quiagiga: Suallappugummi taava. Uffa eqqissisimaaginnarfissarput umiatsiaq. Orsiamut ikilluta taamannarujussuaq naalliuppugut, naalliuppugut tassa uterinnersuarput piinnavillu. Siulliugaluaraat suallappugummi taava. Taava tassa taanna umiatsiarsi maaniilermat aamma atorluartarsimassaqaarsi. Tassa taamaavippoq. Ataataga arfaninngornikkut pisiniartitsereeraangat maanga angallattaratsigu ipulluta. Taava sapaat ilanngullugu sapaammi unnukkut aatsaat utertarluta. Tassalimi ipunnikuunermut uagut nulugut qaatsiterlutik. Tassami aamma uagut ilinniartuunitta nalaani pujortuleeraqanngimmat ikiartussagutta umiarsuarnut nuuliarluta. Kisianni una aamma taanna umiatsiaq atorlugu taagunnarluta Aasialiartaratta arlalippassuarnik assigiinngitsunik. Ilami iputtaqaagut. Eqqaamasarpara taagunnaraangatta tamaanngaanniit allaraangatta tassa inussuttusunut tammaarajuttarpugut. Kikkorpassuit iputtuusarsimapput aamma eqqaamavara Majaagaluaq serfaartarniarsimalluni inussuttusut kangilernanni pulattarsimangaarami kilersimasorsuulluni takkummat aamma taamani illaatigigatsigu uffalu immaqa illaatigisariaqanngitsoq. Nuannerluinnartumik eqqaamavara aammaliuna tassa serfaanngersoq asseqannga. Qeeranngerluniuna serfaanngertoq ingasavissoq. Tassa taanna Maja aamma uagut meeraalluta angumeritsiarparput. Tassa taanna umiatsiarsuaq atorluaruttulerassiuk aamma attumut atortarsimagassi tusaamavara Kasper. Aap, tassa sumut tamaanga qissiaatigisarlugulu atortaqaarput. Assorujussuaq una tassa meeraalluni ipunniapajuttalerluni nuannertartoq. Ataatsiminnga aamma eqqaamagiga uagut meeqqat taamanikkut tassa ataatama niuertorusiunerata nalaani maannakkummi tassa akkaannguara Aasianni taanna Martinnguaq tassa suli uumavoq peqqippoq. Taava tassa Kangaatsiamut tikeraangatta eqqaamasai taamani Jukku aamma umiatsiaqarami tassa. Assut nuannerluinnartarami uagut meeqqat tassa iporsuutiperaartajaarlugit sukkaniutiperaarlutalu pisaat. Ataatsimik tassa eqqaamasarpara maani tassannga umiatsiaamik maanga sammiarnerup tungaanut ammassanut. Taamanikkut manileriartortaratta ilaannilu aamma niuerariartorluta. Taanna illora satsilinnertik. Tassa taamani uagut taamaaqqatigiikkannut, tassa illungillunut iputtaanut, tassa tukerutipajukkaangatsikkut taamanikkut meerarsiulluni nuannertartoq aamma illungillunut ipulluni. Aamma tassa ilami samunga avatitsinnut qissiartarnerpassuagut eqqartussaagaluaraanni sunarujussuaq aamma eqqartorneqarsinnaagaluartoq immaqa taallatsiaannartassavagut una Aleqara Elisabeth uanni utoqqaanerugaluarluni eqqaamallaqqissorsuummat uanga puiuarpassuakka taassuma eqqaamassavai. Kisianni una aamma eqqaamasoriga arlaanni tasamunga aasiit avammukarluta Imerissormioqqooqqaat Kitsissuarsumiullu nataarniarsimallutik Taseranimmi avannamukartut naammattooratsigit isumaqarpunga qeqertami Innaarsulimmik atilimmi. Tassami taamanikkut sumi tusarfeqarsinnaanngilluinnaqqissaaratta taakku nunaqqatigisimasagut Imerissormiut naammattoorlutigit Kitsissuarsumiusorakka aamma. Uangaana meeraagama qinngarnarluinnartumik ittuutuugama asseqanngilluinnartumik. Ittoortunnguakasiusunga tassa taamanikkut toqqit arlaannut isertillunga nataarnat qutussui kamimma qaanut ilillugit nerinerput taanna eqqaamavara assut nuannersumik isumaqarpunga taamanikkut immaqa Taseralimmut piliartortut kingullerpaajusat ilaat tasamani naammattoorlutik. Aamma tassa tamaannarput aamma uagut qaniorpugut. Kiisalu aamma Kangaatsiarmiut taakku Jukkukkullu Martikkullu Akkaakkut umiatsiaat tikikkaangata ivittariarlutik uunga Tununngasut iluatuinnguani ivinnik taasakkatsinnik ivittariartaramik nuniagiaatigalutik. Tassa taakku ingiaqatigiilertarpagut aamma ilaanni iputtugut paarlakaatitserlutik ingerlaaqatigiittarnerput assorsuaq nuannerpoq. Taanna tassa eqqaanga Taseralimmik piliniarsimasunik taamani naapitsisimanerput aleqama qularnanngilaq uannilluunniit eqqaamanerussavaanga aasiit. Ilissi aamma taakku eqqaamagit? Taamaarluinnarpoq. Tassa taamani nalullutigu aasiit qeqertaq naasarluni. Tassa serfaanillu assut uagut ilittoqqutarsuarigatsigu ataatamami aamma mamarigamigit naasarlugit. Taamaalluta nueriallaratsigu umianuku marlugit takugatsigu kujatitsinni ingerlaartut naluagummi sumut pisut. Nuileriallaratta tammaarsimapput. Tupersimapput kiisamilimi eqqarsuaq tamarmi qangalimi kajunnguarsi tulaleriallaratta sunaaffa nataarnarsuit imuukka iluittut. Tassa eqqaanit. Tassami tulaliinnaratta ilaquttagut paasigatsigu tassami ajornaq. Uagut taamani ittoortarallaratta. Sungiuppagummi ilisareriaratsi kiisamilimi taamani tassa nerleramitsigu nataarnarsuaq iluittut siaannginnarlugu. Qutussuit. Pualaassuurujuk nataarnaq nerpissuit kajuartunnguanngorlutik, ajornaqaarmi taamani nuannissusi. Tassa aamma tasamua avammukaraangatta nuna tikittagarput tassaagami isunngartusoq assuuna alianaattoq aamma taamanikkut mitimanni naalakkiutaanngikkallarmata miterpassuit ernivigisaramikku nuannerluinnartumik taanna najortarsimavarput. Aamma eqqaamaniariga immaqa aleqama kateqqammernerata missaani utoqqartaqarpiarata tasamunnarluta qilalukkami silulinerput. Uumammi aasiit immaqa uanni eqqaamalluarnerussavaat, taamaallaat uanga eqqaamassutima ilagaat amusiniarluta aamma alermik ittuartoorluta orlunersuarput taamani eqqaamatsiarpara. Taamaavippoq, taamani tassa eqqaamasorujuuara 1933-mi, aggustimi. Taava uagut ilaa kateqqammerluta uulikkut ilageriaratsigit ilinniartuullutik tamaaniittut. Taava tasamunga periaratta tuperluta kissartortorsinnarluta niisiaa qaannisarami taamani. Avalakkami qajartaalluni taava ilai umiattaami ukua qeqqanut aalisarniaalut. Tassa niisi akkernissimagami uagut ilaannginnami. Isumaliorsimagami nataarnarsuaq kattullugu pileriallarneramikku eqalussuarujuk. Tassa qaqissimavaat. Taava tikikkamik ungasinngitsuatigut aamma taamani niisi qajartorluni aallarami aamma aataangajassuarmi angusimagami. Taava neqituutikuttoorsinnarluta aamma avannannguatsigut pisuluurami. Tamaanga isunngartusup alannguatunga. Aamma qernertarsuarmi silulinerami tassami ajunngitsorsuaq taamani nuannertorujuuvoq taamania. Tassaana aamma ippassaq ingerlaarluta ugguuna ikikkut kujallikkut eqqaagiga. Eqalussuarniaruttuleratta aamma ningittakkersorluta. Tassami tikeraarnitta nalaani. Tassani ikermi avannarlermi ningittakkersimalluta eqalussuarnik eqqaamanerlunngikkukku suttanerarsimalluta taamani angutaannaaqqooqaagut. Amoorluta ningittakkagut aammaakku assaannarnik amoorlugit eqalussuit taama amerlatigisut nuanniitsorsuit. Amuukutsoorsinnarlugit tassalu naalivikkigut kianngaliukkaatigut taakkorsuit kalusiullugit assumut ullup ilarsua ingerlagatta aatsaat tassa maannakkuugaluarpammi naalliunnarsimagunaraluartoq. Taamaattormi aamma tulaattukassaavugut tassa taakku eqalussuarpassuit kalillugit ipuinnaq. Anorilu assorlugu. Aamma eqqaamasama ilagaat arlaanni ukiakkununa tassa ukuami qatanngutima oqaluttuariguniku taanna immaqa ajunnginnerpaagaluarpoq. Quttoqqanuku attuliattaratsigit taamanikkut ilaannikkut umiatsiatsinni tassa pujortuleeqqat tigusassai. Taqqarunnaassilortaratta ukiakkut. Taqqarunnaassinitut arlaannik angerlarluta kanna sannamik taagaanni ajunnginneruvoq ungasiartorsuummammi tuttulik alanngoqqukkiartulerlugu kianngaliukkamisigut. Tingerlaatit millilerlugit nittaalarsuarlu anorlersupilorujussuaq Oqqummukaaratta ersinngissuaq. Nalunannginnatta soorunami tamatta ernumasugut taanna aquttorput kisimi ernumagunanngilaq ataataga. Taamaattormi oqarfigisarpaatigut nunamik alapernaaseqqulluta taama nittaallartivimmat ukua nuuit akinnagassagutta kilisaatikkut nuuaatsaakkut tikilluinnartinnagit aatsaat takunaviannginnatsigit. Taavali ajunngilluinnartumik taamani pulatiffaatigut uani aajuna kitaatuinnguatsinni noorput taama taasarparput. Saqqaata tungaaniikkamiuna kangerluarannguaq kangimmut sammisut umiatsialivigisartagarput. Umiatsiarput tassaniiliortarami akileriinnik pilullugu. Kisianni sangulermat periallaripput tassa tassunga pulatileraatigut. Aammalumi anorleqimmat masaqigattalu taamanikkut tikinnerput qujanarsimaqimmat eqqaamavara arnat utoqqaat ilaasutta ilaat nunamut qaqillunilu aqussiimeriarluni kalaallisummi atorluni tivammat uanga taamani nuannarigaangakku asseqanngilaq. Tassa annakkuumisoq. Suu, annakkuumisoq. Tassami tamatta taamaagunnaratta imaallaat taamanikkut. Taassuma aamma qungujutsippaatigut. Tassa taakkua tuttut eqqaariarassigit. Tassami aavartartorsuugamik ukua eqqaamiusi pulallutik tassa Tununngasormiut. Kasper, tassa taakkua illit Quttoqqat eqqaatsiarpatit tassami qularnanngitsumik Aasiaat qallunaartaasa inuulluutissaat. Aap, tassa taamaappoq. Tassa misiginerpunga uanga tassani quersuatoqqami quttuarpassuit, tuttuneqarpassuit, tassa naatitat akunneqanngivittut, tassa matua mappiinnarani tamassa tipigialaarsui. Ila illinnartut. Qanormita taamanikkut naleqarsimassappat kiilumut. Naamik. Immaqa aningaasartuuttappat. Tassalu taakkua attukkoorullutik ingerlaattaraat oqaatigaassi Qeeraq taamanikkut attumi inissimasoq. Aap, tassa taamaaliortarsimapput uanga aamma qaatuutilaarpakka. Taamanikkut Qeeraq attumik naasaasartuugami maanna taaguuteqartumik Kangaatsiaq Kommuniani, tassa Kangaatsiaq immikkut kommuniunngikkaluarluni Aasiannut atagallarami. Tassa Qeeqqap taamaalilluni Aasiaat qallunaartaanut anngunniartarami. Aammaasiuna eqqaagiga arlaannik attuliarnitsinni taqqavunga pilerluta tininngasoq. Una tassa oqaasii una taraaja taanna sumi uagut pilersimasut nalunnginnatsigu. Anaanamaana peqatigaammiu assorsuaq illersortaraa taanna taraajagaluakassak. Taanna peqaannguani tikilersoq tassami uagut aterfiortukassaalluni aamma tininnikkut issiallarujussuarmat taanna tassa eqqaasarparput aamma nuannaarutigatsigu anaanama peqaannguaq. Tassa massakkut taanna umiatsiaq tassani Kangilinnguatsinni qasuersaarpoq. Kasper eqqarsaatigisarsimagaluarpat immaqami aamma nuannaarutissarpassuarnik misigisani assigiinngitsunik misigiffigisimasassiuk soorunami ukiut 50 missaanni umiatsiarisimasassiuk. Illit pinngueqqinniarlugit isumaliortarsimagaluarpat. Aap, tassa taamannaguna isumaqartaraluarama allammi sanallugu allartingajakkaluarnikuuara tassa aamma piffissaqanngittarnermi uanga aamma suliuannangajattartuugama suut naliginnaq makkununnga atortussaalippassuarnik. Assorujussuaq una sullattaalillugu sanaqqillugu allaat atunngikkaluaruniluunniit assiliassatut takullattaagassatut ilaqutariit imaluunniit nammineq taanna pigisassatut takullattaagassaatut eqqarsaatigalugu tamanna assut sanaqqerusukkaluarpara kisianni tassa ajoraluartumik aamma pinngitsoorakku tassa asiuinnartussaarunami. Taamaannguaq.